Quella istorgia è lunga, era be mala. Il canin è giò ün animal chi chava gugent, a quel es toter me, quels han chavò enfin ch'el gnü da lipar our, alura vei gia tuot ils canins aint la vischnanca Soura, dapertuot aint ils ierts intuorn, io magliea our tuot ils ierts, da quels chi eran lipò aint enfin il paur aint davains co. A quel in circa otg enfin ün kilometer distanza, allora eri sto aint il faner, ad egn han perfin fatg pigns aint là. I ei allora ia cunter aton, i nia pli freid, a quels tscherchevan pavel, a cun quel gnivan la seira, varsacants gnivan la seira a chesa, a per part ins gnü da chapar. Quel è franc ina buna emda, forsa diesch deis, i va gia bun vaschins ch'han ben gnars, perche i va eir do l'informaziun agl guardiachatscha sco la polizia, betg il detta problems. Tras lez sun gnü pi scort, a sun gnü sessour, chi va piglier davent co in circa 20 centimeter terra, ava mess aint ün giatter sottaint, a la terra suraint puspè, ad uossa soni be pli eir our, els vegnan giu fin ter che giatter, aber son be far na rusna per scappar.